皆さんこんにちは。ジャーナリストの岩上康美です。本日は9月17日、私は再びビスバーデンに来ております。先日、お邪魔してですね、お話を伺わせて、いただいた、F ウィリアム・イングドールさん、 F をちゃんとつけること、これがポイントなんですけれども、F ウィリアム・イングドールさんのお宅にまたお邪魔しております。前回ですね、十分聞けなかったお話、そのお話の続きを本日はまた聞かせていただきたいと思っています。イングドールさん、よろしくお願いします。 Happy to be here. ということで、じゃあインタビューを始めましょう。はい。前回、ロシアそして、ウクライナのこの危機についてお話を伺いました。その時十分お話は聞かせていただきましたが、まだいくつか質問してなかったことや、あなたがお話になってなかったことがあるかもしれません。少しそこを補って質問したいと思います。Okay. I think the main point to understand for listeners in Japan about the Ukraine crisis is that the purpose of it is to create a new Cold War with Russia to break relations between Germany and Russia, or Europe and Russia, but especially Germany, and to weaken independent states that are cooperating together, such as the BRICS countries or the Shanghai Cooperation Organization. And the significant point is, despite the agreed ceasefire with the government in Ukraine and the opposition in the East Ukraine and Russia, the government in Ukraine continues to shell innocent civilians in the East, and NATO is rearming the army of Ukraine despite the ceasefire. The United States and the European Union impose new economic sanctions against Russia despite Russia's support to make the ceasefire. That the Ukraine army continues to shoot with mortars, with artillery fire, and so on the eastern Ukraine population. NATO is giving new weapons to the Ukraine government. The US is forcing new economic sanctions against Russia. So it's clear that the United States has no interest in a political solution and not the government in Kiev. 1週間前にインタビューさせてもらいました。その時に非常に印象に残ったあなたの言葉は、この停戦に合意したということは、これはプーチンの政治的な勝利だということをおっしゃっていた。その意味は私にはすぐ分かりませんでした。しかしその後、インタビューの後に入ってきたニュースで、なるほどと分かったのは、この停戦の合意の後に発表されたこと、ウクライナは EU との連合協定に入る、結ぶ。しかし東ウクライナのこの自治を認めると、この自治を認めるというのは大変大きなこの、政治的勝利であろうと、地元の人たちにとっては政治的勝利であろうというふうに思います。だからあなたの言ったことはそのロシアのね、政治的な勝利だということなのかなというふうに思いました。ちょっと違う。So that's why I could understand that it is the Putin's political victory. The agreement with the European Union is an empty agreement at this point. It's a victory for Putin to the extent that there is a political solution inside Ukraine instead of a military solution,
so that it would be possible economically for Russia and Ukraine to resume cooperation because their economies are very closely connected. I'm not naive, and I don't think Putin is naive, that this ceasefire will hold very much longer, but it indicates to the world that at least that Russia is not trying to invade Ukraine militarily. この前回のねインタビューの時には停戦合意をしたことで、とてもね楽観的だったような気がするんですよ、あなたのお話はね。でもこの1週間で少しニュアンスが変わったような気がする。つまり、もっと悲観的と言いますかね、EU は相変わらず武器を送り込み、そしてウクライナ政府は相変わらず攻撃を続け、アメリカは全く政治解決に興味がない。大変この西側が攻撃的であることに対して、あなたはとても悲観的になっているようにお見受けします。More pessimistic. Cautious. Yeah, and that has all taken place in the last week. じゃあちょっと説明してください。この先週起きたこと、今少し説明がありましたけど、もう少し詳しく。Within the last week, the U.S. pressured the European Union to activate new sanctions against Russia to increase the tensions between Europe and Russia. NATO announced that it will send weapons into Ukraine, Obama also. Ukraine does not need new weapons. What they need is reconstruction of their war-torn economy, new houses, new water supplies in the cities, and so forth. Washington is not serious about peace in Europe because they want to destroy Russia as the step to a major destabilization of all Eurasia, including Japan. おそらくそれは地政学的な理由があるはずです。地政学的な戦略の上の理由があるはず。The geopolitical reason Washington wants disorder in Eurasia is quite simple. American power is declining dramatically in the world. The elite families behind American power, the families who control the banks of Wall Street, the military industry, Boeing, McDonnell Douglas, they need to prevent a challenge to American hegemony. And the challenge is coming from Eurasia. Russia, China, Shanghai Cooperation countries, Iran, Iraq, Middle East, Syria. この戦略というものはもしかしたら前回のね、ちょっと繰り返しになるかもしれないけれども、イギリスが取ってきた、戦略、その呼び方はマッキンダーの地政学、あるいは最近のリアリストたちの言い方だとオフショアバランシング、こういう戦略になるのかもしれませんが、そうしたものなんですね。沖合にいて、彼らユーラシアの中で分断して、そして互いに戦わせて疲弊させるという戦略だということなんですね。Offshore balancing. They are not involved directly in so the island powers. Yeah. This is precisely what it is. Mackinder created British geopolitics in 1904. And at the heart of his theory is that England as an island empire must prevent the great nations, the land powers of Eurasia, from cooperating economically and politically. That was the background to the First World War, and that was the background to World War II. In World War II,
America played the role of the island power empire that was played by England in 1914. America forced Japan, because of the oil cutoff, into a war of aggression. The war faction became dominant. That was part of a grand strategy of geopolitics from the leading families of New York and Washington.